avu kiruta ira TV ri ira TV ni ri ndungietera cenjia 20 one hari privilege utangienjoy hari privilege mundu ataenjoyaga ndungikomba handu ongoro birio ndina kirangiri 6 oko ni ngira tujoka na thi iyo ni ukuriha ningiri ari kademe wani irutaga TV iratuika ina skadu kuma haria thome guturukia ruiru kimbo ni gukomba kule privileges nyingi muno ithu andu a radio andu a TV mata enjoyaga mundu wa TV atangikiruga makamukira ini atue mata atue to mata bana and you know we don't care mundu wa TV ri onekaga ta mwiri wake ukinyite ha njohero ya kinya njoka na rugongo ayo na go TV ni one idwele idwe we don't care, we even cause chaos, of course kule idwe tukona itindo ri ugikoraga bare ovyo na idwe twambiriirie na tutidamaka we are the starters of that war. It is true. Andu a radio ona kuruira muhiki wa kirabu idwe tutangitinda tukimaka. They don't care. You don't know us. You have never seen us. It is true. Tale ugodo nile ani wona ni mundu very popular go kuri nile ani ungesemania na kana ko no mumenyi adoge mumenya you ona ndu na tugitu muonge ithitu ri nawe ugerwo no kigeithie njuguna muno ene kumugeithia ndacoka na ndikiri au wijo inde privileges iria ri gurakiona mundu ni akenjoyaga we can fight for waiters. And we are the celebrities behind the microphones. And you will not know us. Hautatujua. Mani ta imagine gafara mani kararuirwo muhiki na andu na mararuira muhiki ucio ri umwe ni Gikunga na Victor one iwe andu acio ni mekwirwo woi uthokete guthuka wai mwathani kaundu getagwo ni kuma na ndu yo kuma na ngerekano woi jugepu no mushonene ko hii the radio ona aria marangagira guku matakimenyaga nu na ni gutaragirira mataragirira acio mauma kario mataragirira makona ati mundu ucio thaicio ingira no nginya ko ni ryo ru turaigua kiai. Take for example somebody like Kamagu Mwenywa who is very popular. He is very popular in the whole country. Dumoi ona hari karugambi kagamba hakiri cia kuiga gwikira ucio ni Kamagu Mwenywa na dumoi. It is true. Those privileges are only enjoyed on radio. Na ni traditional radio yo muthi uyu ri ira to expose na njira nene o ate mundu arora Facebook ri kintu tuona tugetenetanga ni aratumenya exposure riu ni exposure tari njega ni wa riri traditional radio mundu aragia miaka 50 mani utare wamenya kama Inooro shesheni hakuhe nawe.